İzleyiciler, halkın sesini halkın temsilci olarak seçtiği muhtarımız vasıtasıyla bugün de Malatya Doğanşehir ilçesinde Gövdeli Mahallesi muhtarımız Ali Karagöz ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtarımız birinci dönem seçilen dinamik muhtarlardan. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sağ olasın, Allah razı olsun, cümlemize hayırlı olsun. Amin. Efendim, seçimlerde köy halkına vaatlerde bulunduğunuz mahalleye dönüşen, beldeye daha doğrusu diyelim. Beldeye. Köy halkından sade vaatlerimiz hak için halka hizmet. Hak için halka hizmet. Başka vaatte bulunmamış. Evet. Hak için halka hizmet. Evet. O için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, yani birçok yerde o muhtar adayları şunu yaptıracağım, bunu yaptıracağım. Bakıyoruz ki belediye başkanlarıyla yarışıyor muhtar adayları. Doğru mu efendim? Evet. Ya arkadaş senin kepçen mi var, gelirin mi var, personelin mi var? Değil mi efendim? Evet. Onu da öğretelim. Güler yüzlü bir arkadaşımız bu mahallenin baraj sorunu vardı. Barajın mahallinde röportaj yaptık arkadaşlar. 2 elektrik sorunu vardı. Onları da çektik. Şimdi muhtarımıza soruyoruz. Seçimlerde ilçe ve büyükşehir belediye başkanı veya ilçe başkanları mahallemizi ziyaret ettiler mi efendim? AK Parti ilçe başkanımız, Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız Vahap Küçük, Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gülkan Bey komple muhtarları topladılar. Onlara da ayrı ayrı köyümüzün ihtiyaçlarını, sorunlarını dinledik. Yerinde gördükleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ziyaret ettiler burayı değil mi? Evet, ziyaret ettiler. Ayrıca ziyaretten irade bütün muhtarları, ilçe başkanımız Murat Kavuncuoğlu, belediye başkanımız Vahap Küçük, Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan Bey, sayın değerli kaymakamımız, emniyet amirimiz, bütün devlet büyükleri köylerimizin köy muhtarlarını komple topladılar. Mahalleye dönüşen köy muhtarları ve belde muhtarı. Evet, yani beldelerden mahalle oldu arkadaşlar. Onu da belirtelim. Komplesini topladılar. Bütün köyümüzdeki olan sorunlarını tek tek dinlediler. Yardımcı olacaklarını dile getirdi. İnşallah temennimiz bizlere yardımcı olmaları. Onlarda da çok eminim, çok güveniyorum. Belediye başkanlarımıza, ilçe başkanımıza, sayın kaymakamımıza bu konuların içinde, hizmet konusunda çok üzerine durdular. Özellikle toplayıp sorunlarımızı dinlediler. Biz de sorunlarımızı onlara söyledik. Neler efendim? Sorunlarımızı da dile getirelim. Bu sorunlarımız ne efendim? En büyük sorunlardan bir tanesi elektrik sorunumuzdur. 1986 yılında döşenen hat, şu an teller sarkmış, işte gördünüz. Çekti efendim onlar. Bunların yani yeni kapalı kablo sisteminden gelmesi. İstiyoruz. İşte köyümüzün coğrafyası çok geniş. Yaklaşık 4000 dönüm civarında bir arazimiz var. Baraj ihtiyacımız, sıkıntımız. Toprak kanallardan geliyor sularımız. Evet, orada gördük. Toprak kanallarda sular kayboluyor zaten. Sular kayboluyor. Kaybolduğu için suyumuz yetersiz kalıyor. Gövdeli halkı kendi emeğiyle diş tırnak edip çalışan bir millet. Evet. Kendi emeğini, yani kendi alın terini seven bir millet. Evet. O yüzden çalışmayı çok seven bir halkımız var. Buna da gurur duyup övünüyoruz halkımızla. O yüzden su sıkıntımız aşırı. Sulama suyu sıkıntısı arkadaşlar. İçme değil. Doğru. İçme suyunda sorun var mı? İçme suyumuz da köyümüzün bir kısmının içme suyu var. Bir kısmının yok. Efendim nüfus ne kadar? Nüfus 2500 civarında. 2500. Seçmenimiz? Evet. Seçmen 1090. 1090. Yani büyük bir, yani Doğanşehir'in 4. sırada. Doğru mu? Evet, nüfusa ve seçmene sahip olan bir, burası beldeydi. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Hem Doğanşehir hem de Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir mahalle arkadaşlar. Artı ilçeye 33 kilometre. 35 kilometre. 35 kilometre uzakta. Sağlık evi var mı efendim? Sağlık evimiz var. Görevli personel 24 saat esasına göre duruyor mu efendim? Yer normalde sağlık ocağı burası. Aile hekimliği oldu. Aile hekimliği. Sağlık ocakları ismi değişti. Aile hekimliği oldu Aile arkadaşlar. hekimliği. Gece yok gündüz var. Evet. Hafta işte. Biz burada gece durmasını istiyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü burası ilçeye çok uzak. AK Parti doktor milletvekilleri röportaj yaptığımızda merkeze uzak olan, o merkeze uzaklığın baz alındığını belirtmişti. Biz burada 24 saat esasına göre mutlaka doktor ve hemşire bulunmasını istiyoruz. Çünkü nüfus var. Evet. Türkiye'de birçok ilçeden fazla nüfusu olan bir mahalle arkadaşlar. Evet. Yerleşim yeri. Onu da belirtelim. Evet. Artı Elbistan karayolu üzerinde. Üzerinde. Doğru mu efendim? Onu da belirtelim. Yani kazalar meydana geliyor. En azından ilk müdahaleyi burada personeller yapar. Bir 112 ambulansın olması temellerimizden bir tanesi. İstasyon açılım. Acil istasyonu buraya. 112 acil istasyonu açılmasını istiyoruz. Ve muhtarımın evi de Elbistan karayolu üzerinde arkadaşlar. Tam bir kavşak. Kavşak burası. Kavşağı bir istiyoruz. 112 acil. Çünkü Türkiye'de birçok yerde bunu başardık. Yapıldı arkadaşlar. Güzel de oldu. Anında mesela daha çünkü sağlık, trafik kazalarında ne kadar erken müdahale edilirse o kadar hayat kurtarıyor. O da önemli.
Evet muhtarım, altyapısı tamamlanmış mı? Altyapımız mahallemizin, bizim bu kaldığımız mahalle köyün en büyük mahallesi. Hangi burası? Mahalle, Gökalan sokak. Mahallesi. Sokak oldu. Gökalan Küme Evleri. Gökalan küme evlerde var değil mi altyapı Evet, kanalizasyonu? buranın altyapısı. Kaç hane burası? 80 hane. 80 hane de var. Çok Diğer uzun mahalle. sokaklarda var mı muhtarım? Diğer sokaklar köyümüzün dağınık olması sebebiyle yapılmadı. Evet. İnşallah bundan sonra şu baraj sorunumuz, elektrik sorunumuz attığı zaman yine devlet büyüklerimiz... Yani önce baraj diyor. Yani altyapıdan önce muhtarım baraj diyor. Ben de barajı işledik arkadaşlar. Biz buranın baraj yapılması için mücadele edeceğiz. Onu da belirtelim. Evet. Ama altyapı da artık olmalı diyor. Evet. Doğru mu? Evet. Altyapı olmazsa olmazlardan bir tanesi oldu. Evet. Çünkü hep pislikler, yani evlerin atık suları sokaklara akıyor. Doğru mu Evet. efendim? Evet. Pis bir görüntü oluşuyor. Şuraya koyayım. Evet. Ona şey yaparız. Evet. O nedenle mutlaka altyapı kanalizasyonları da artık yapılmalı. Mahalleye dönüşen köylere. Kağıt üzerinde mahalle olmasını istemiyoruz. Doğru mu efendim? Evet. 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 Çocukların, gençlerin oynayacağı futbol, basketbol, voleybol sahası var mı? Hayır, onlar yok. Artık burada burası yani 330 tane bizim okulumuzda öğrencimiz var. Lise öğrencisi var. İlk ve ortaokul öğrencisi. İlkokul, arkadaş lise dedi. Şu anki mevcut okulumuz 8 yıllık. 8 yıllık. Evet, burada 330 öğrencimiz var. Evet. Haliyle burada yaklaşık ortalama yıllık 80-90 tane 8. sınıfta güzel Mezun oluyor. mezun olan. Ama 80-90 tane de lise yapılmaz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Yani oradaki arkadaşlar işte biz her zaman doğrudan yanayız arkadaşlar. Biz yanlış haber yapamayız. Çünkü ne yapıyoruz? Mahallede yapıyoruz. Doğru mu da? Evet. Komşularımızın, arkadaşlarımızın temennisi bir de burada lise. Ama 80 öğrenciye yapmazlar lise abi. Evet, Çünkü oranımız. 3 sınıf olur en fazla. Doğru mu efendim? Evet. 3 sınıf. Yalnız burada şöyle coğrafyalandırırsak Kapıdere var. Onlar da bize yakın. Kaç nüfusu var oranın? Oranın da var. 150-160 nüfusu var. Öğrencisi mi var? Hane olarak. 150 hanesi var oranın. Evet. Güzel Arkadaşlar hane. onu Evet. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arkadaşlarımız bu civarda, çünkü taşımalı eğitim yapılıyor. Allah razı olsun diyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza da. Evet. Doğru mu? Önceden gençlerimiz uzak doğu köyde olduğu için okuyamıyordu, imkanı olmuyordu. Ulaşım sorunu vardı. Şimdi onu devlet de karşılıyor. Allah razı olsun diyoruz. Bu sistemi getirdiler. İlçe Milli Eğitim Müdürümüzden rica ediyoruz. Bu bölgede kaç tane öğrenci var? Eğer burası merkez olarak kabul edilirse, doğru mu efendim? Evet. Kapıdere'de size yakın, bir de Bıçakçı köyünüz var, Evet. mahalleniz var. Ondan beraberiz şu an okulumuz zaten. İkisi bir okul. Evet. Eğer kapasite kurtarıyorsa buraya da lise yapılmasını istiyoruz. Evet. Doğru mu? Evet. Başka konu var mı muhtarım? Başka konu bırak. Köyümüz işte yayla yolumuz. Sağ olun kardeşim. Çekim yapıyoruz, o tarafa geçme abi. Evet. Evet. Yayla yolumuz. Köyümüzün bir miktarı yazın hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Evet. Onlar yaylaya gidip geliyorlar. Yaylaya daha halen eski hayvancılık sistemi. Oraya bir yol olursa. Yol açılmamış mı yayla? Hayır, hiç açılmamış. Evet. Arkadaşlar bu yayla ile ilgili en başarılı muhtarımız Erzurum Uzunpazarı ilçesinde Karataş Mahallesi muhtarı 6-7 kilometre yol açtırdı. Elektrik hattı çektirdi, bas istasyonu kurdurdu. 6'da 7 tane hayvancının barınağı var. Onu da belirtelim. Burada da muhtarım haklı isteği var. Burada Artık, nüfus da var, doğru mu efendim? Evet, Onun için köyümüzün yarısı gurbetçi. Köyümüzde o yayla dediğimiz yerde çok güzel sularımız var, pınarlar var. Burada dışarı gelen köylülerimiz, gurbetçilerimiz yaz geldiği zaman buralara çok özlem duyuyor. O yaylaları gezmeyi çok istiyor. Ama imkan olmadıkları yol açılmasını istiyoruz. Evet. Yayla turizmi de var biliyorsunuz arkadaşlar. Yayla turizminin de açılmasını istiyoruz. Hayvancılarımız da rahat bir şekilde yaylalarına gitmesi için bizim yaylalarımız da yol asfalt. Buyursun gelsin yakın. Yaylamızın yolu sıcak asfalt yapıldı. Bırak soğuk asfalt arkadaşlar. Onu belirtelim. Mahalle yollarımızın şu an köyümüzün ana yolu geçmiş belediye başkanımız Vahap Küçük Bey ana hat Evet. stapseydi. Köyün komple ana hattını asfaltlama yaptı. Yarım kalan mahalle küme evlerinin stapse yolları, oraların tamamlanması. Evet. istekleri. Vahap abimize rica ediyoruz. İşte geçen dönem geldiğimizde baktık ki mahalleye dönüşen köyleri geziyor. Yerinde sorunlar inceliyor. Acil olanların yapılması için ne yapıyor? Öncelikle Belediye yaptığı, meclisinden geçen dönemdeki ana hat yaptığı asfalt için kendine özel ayrıca Evet. teşekkür ederiz. Bundan Vahap sonra abiye çok teşekkür ediyoruz. Evet. Büyükşehir Belediyesi Başkanı Selahattin Gürkan. Selahattin Gürkan abimize de eksik hizmetlerin yapılmasını istiyoruz. Çünkü burada nüfus var. Doğru mu efendim? Evet. Hizmet bayrağını daha yükseklere taşmasını arzu ediyoruz Temenni diyoruz. Evet.
Muhtarımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz. İnşallah gündeme getirdiğimiz konular yapılıp yapılmadığında 2 yıl sonra yine gelip ziyaret edeceğiz. O zaman İnşallah. göreceğiz diyoruz. İnşallah. İnşallah. Evet, siz de köyümüze geldiğiniz, sorunlarımızı dinlediğiniz için size de teşekkür ederim. Artık döne döne Bağ Küçük Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamımız, ilçe başkanımız, Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Onlar da Halkın sorunları dinledikleri için. Onlar da seçimi kazandıkları zaman ilk başta geldiler, yerinde gördüler. Özellikle muhtarları topladılar. Ayrıca onlara Onlara teşekkür ediyoruz. sonsuz teşekkürlerimi ederim. Sağ olun Sizinle muhtarım. ilgili- Teşekkür ederiz.